Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sour beer. Kiosha. Alright, Kiota. Kiosha. Kiosha. Kiota. Kiota. This is the update on Bibi Mansion. So, Bibi, this is one of the column dem put in for the door. The veranda. So, the veranda. Yeah. Dem just do, yuh know, so as yuh can see, seh it wet same way. So work still a gwaan. Yeah, because yuh done know through the violence when I come into it, kinda stop. So everybody did afraid fi come out, but Yeah. Yuh know seh start back likkle journey, so since we start back, we just a build on back the veranda part and put up dem two column here. So the man just gone, seh tomorrow again him a go come. So I just saw a the update back. Mi see seh a two bossy column yuh a put up. Mi know dem column. Dem gone. Yuh have two bossy column a put up. The veranda have space still. Yeah. Sit down up on the veranda. One inna the mansion mi saw a gwaan like a rain flood yuh out in the mud out. Psalms. Yeah, I'm a fourth. I'm a fourth. I'm reaping and go on. Inside the kitchen part. Yeah, so him just seh a go build on the veranda part. The one thing fi just slab the top. Yeah. Kitchen a big baby, so yuh have the kitchen stove, yuh have your table in there too. Because, yuh know, we have a whole heap of space for that. Yeah. A whole heap of space for that. Yeah, yuh know, we a take over Psalms bedroom. Yo, we a put yuh outside, yuh know. We a take it over, brother. Yuh can sleep with Maureen. Yeah. Sleep with the grandmother. Yuh nah give mi the room. So when the guests dem come, dem come from America and dem want come stay. Yuh nah give dem your room? Dem a get my room and mi a sleep inna your room. Eh? Tell dem. Hey, so yuh a give dem your room? No? Oh, yuh a give away your mother room and keep your room. So why yuh nuh want give away? When dem a go away? Yuh know how long dem a stay for? But your room dem want. Yuh nuh want no. So yuh give your mother room then. And your mother go sleep on your baby bed. No, bed, no baby. How yuh buy bed? I get a big bed. So where yuh get the money from? Yuh a save up? Yuh a look for your mother for? Watch how yuh broke off the door. Yuh go buy bed? Yeah. So how yuh get bed? I save and buy a bed. See, see, that bed deh can't work again, yuh know, 'cause that bed deh piss up. Yuh piss up that bed deh. Yuh think mi nuh know? Be a pee pee mark inna the bed. Of course, a lie, baby? Exactly. So yuh can't trick nobody. Weh? Di normal water just come in, so, but like from di house tap, when a leaking. A just same way, yuh know. When a, yeah, just a wait for. Okay. Yeah, just di same. Oh, what, baby? Yuh move in already, man. Oh, Psalms, yuh move in. Yuh never tell mi seh yuh move in. Wow, she be flying, yuh know. Just touch down, yuh know, deh from di airport. Oh. Baby move in already, yuh never tell mi. One pants must nuh bag fi mi, yuh know. Yeah, man, look now, one must deh fi yuh, man, yuh know. Courtesy dat sheet, yuh know. Nothing fi yuh today. Wah gwaan a road now? No, this a mother room. Yuh mother room this? Yes. This a mother room. And over there is my room. Over there is your room. Yeah. Yuh mother room deh. Dat one, yeah. Psalms room, and di room dat wi a tek, man. Tiffany room this, man. So, baby, so, baby. So how Psalm get di whole a di view? Psalm get di view room. Yeah, with di window and everything. And yuh nah no window, baby. No, I'm telling man to Mi alright, man. Yuh alright? Yeah. Psalms, no, wi a go tek away yuh room, man. 'Cause how yuh get room with window? And yuh nah get none. Psalms nah can swear nobody a come inna di yard. Wait deh. Just a realize. Now, baby, yuh haffi go swap. Psalms. Psalms, yeah. Tiffany room so. Psalms, like Tiffany room so, she can look through di window. No, my room. Well, Psalms, yuh haffi go. Tiffany nah come, man. Come go up, man. Patch up, patch up. A Smiley. Alright. A Smiley room this. Yeah. A yeah, Smiley room. Home to di baby when di baby born. Like deh a clean, man. No, Psalms have disco light. Yeah, man, yeah, man. Want a brighter bulb right now, 'cause yuh know. Psalms have him disco light, yuh know. Yeah, weh yuh seh a while ago, Psalms? Talk to mi. Yuh want mi fi keep a party? Who yuh want fi keep a party? Donald dem. Weh yuh act so shy? Yuh want Donald dem fi keep a party fi yuh? When a yuh birthday? Wah? Him too, baby, him birthday dat? Yeah, 3rd of September. 3rd of September. So yuh want one party? Wah? Who yuh invite to di party? Yuh a go invite di Donald dem? Yeah, if dem a keep it fi yuh, yuh go invite dem. So dat means yuh haffi give dem yuh room. Wah? Wah gwaan? Let mi seh nothing. Alright, okay, alright. Dem Donald here. Psalm seh him a go swap him room fi di party. So if yuh want fi come, so. Psalm seh him want wi fi keep him party fi him, di Donald dem. So either wi a go try and surprise dem, right? Di Donald dem a go hear what dem seh. So Psalm seh him want one party fi him birthday. Yeah, wi a use Stone Love. Di sound wi a use Stone Love. Yuh have a sound already? Everything so. Alright then, so September 3rd is Psalm's birthday, so I'm asking for a birthday party from his lovely donors. Yeah, ice cream and share fi di kids dem, right? Alright then, so mi a go give $1,000 now, mi have a donation fi yuh, weh yuh can put towards di party. So this a di first start, right? So yuh a go learn to save. Alright, so this is $1,000 from Miss Inez. Miss Inez. Yeah. So yuh a go save dat fi di party as well, yeah? Yes. So yuh a start save from now. Right? So alright then, so mi and Miss Inez a go start it. Like how Miss Inez give 1,000, mi a go give 1,000 too. Yeah. Yeah, so this is my $1,000 towards di party as well. So, yeah, so make sure yuh save it, yuh know. Thanks. Alright, so yuh see yuh got 2,000 already so far towards di birthday party. So a good start, though. Alright then. So big up yuh donors, bro. Big up. Alright then, good. Yes, go to yuh mommy now. So Psalms a get him big party. She will save it towards, come in and go outside di mansion, 'cause yuh mansion nuh have no AC yet. So in here I'm baking. Stand up inna di kitchen when di stove nuh deh yet. So baby, mi have So I got donation for you. And this is from Karen Brown. Yeah, this is Karen Brown from the US. Towards your mansion. This is 28,000 from Karen Brown towards your mansion. Karen Brown, big up yuhself. Blessings, and may food basket never empty. Thank you very much for help mi towards my mansion. God bless you. Alright, and we have $2,000 here for you from Tutu. You know Tutu already, original Tutu. Auntie, blessings. Big up yuhself, Auntie Christine. Yuh done know, nuff love. May your food basket never empty. And may God continue to guide all of the donors dem so that they can continue to help us. Bless you all. Yeah. Alright then, so give thanks to all the donors. Much respect. You know, and big up yuhself, Psalms. Sorry, the 3rd of September. So mi and Miss Ines start wi first donation already towards this party. So Psalms a ask di donors dem for a birthday party. And him and di Dream Team kids dem a go celebrate. Right? Alright then, so big up yuhself. Yeah. Gwaan so wah gwaan so, mi inna di day like how wi deh here. Yeah. Yuh know, so di work haffi gwaan slowly but surely. Of course. So when time di pace pick up again, so wi give thanks, yuh know. Everything kinda calm down, and mi kinda like it, so hopefully it can stay that way. Yeah, so, because remember seh every vibes never, wi see a gone far, right? Far already, yeah. Yes, everybody just afraid, nobody nuh waan come out, but now things just a tek it time and come back in place, so hopefully it just stay same way until it come right back. Yeah, so that wi can just finish up what wi a do and help out others. Yeah, wi can walk freely and everything now. So wi give thanks and hopefully, hope for the best. Yeah. Alright then, so bless you. One question. Yeah, yeah, Dream Team, one team. So wi deh yah again once more. And wi haffi give thanks to Secret Place of the Most High. Secret Place of the Most High. For that wonderful, well, it's a wonderful big box. It's a really big box. It was a struggling box, so wi give thanks. You know, foods, food supply, ladies supply, baby supply, you know, and what else over there? We have some bingo supply. Socks and everything there, yeah. And socks. And we got rice and everything, so. So we give thanks to the Secret Place of the Most High for that box with all these groceries and other. So we give thanks, baby Esther Likkle is here. And we have the Wow Chef. Yeah, man, up on the ground, you know. Him deh pon di ground, yuh know. Straight, yuh know. So, we wanna thank Secret Place of the Most High for this box with this wonderful groceries and all these gifts for the Dream Team members and individuals. Thank you very much to the Secret Place of the Most High. God bless you all. And may your food basket never empty. Blessings. Yes. Esther. Thanks, Psalms 91. Praise of the Most High. Well appreciated. Whoa, whoa. Secret Place of the Most High, yuh know. Nuff love, nuff respect, yuh know. Whole heap a blessing, yuh know, yuh know. Yeah. All di stuff dem deh, yuh know. Keep di kitchen going right now. Yeah. Whole heap a oil, yuh know. Everything, look, every little thing. So, very thanks, yuh know. Yeah. Yeah, man, yuh see. Thank you, Secret Place of the Most High. Oh, Father God bless you. keep yuh and yuh family. And all of the donors dem, many thanks, many love for all, everybody. Yeah, so we give thanks. Well, everyone is not here today, so these box have names on them. So everything is already listed with names, so we know who and who to get all these stuff already, and we sort out the rest for the ladies dem. So people, we sort out the ladies needs dem. We nuh haffi call the names dem. Yuh know, and, eh? So we have, what's that, liquor? Yeah. Pampers. Liquor with Pampers. Liquor still a wear Pampers. Yeah. If yuh have young baby. Yeah. So we have liquor. Thank you. Seek the bless of the Most High. Many love, many blessings, many grateful. Hope you keep safe during the corona time we're going on. Father God bless you and keep you. So a really Pampers inna that? No. Oh. No, no Pampers. How we have here? Bingo for Bibi. We have, oh, Bibi with the bingos. Bingo on the foot, yeah. Thank you very much, the secret place of the Most High. May your food basket never empty. May God continue to shine His grace upon you. Thank you. Yeah. Always have here for the team name. We have Wow Chef. Wow. Wow. Yeah, man. Have some things here for the kitchen. Yes, man, you know. So where are the kitchen stuff then, there? Alright, this a Wow purse. Oh, yeah, Wow, Wow Chef. Yeah. We have a perfume. Wow, perfume and soap, yuh know. Yeah. Irish Spring, boy, Jah know, come like yuh mek mi spring like a frog, yuh know, and be jump. Soap, yeah. Yeah. Yuh know? Sweet. Sweet. Yeah, man. Secret place of the Most High. It smell so nice. I seh, yuh know, the secret place of the Most High mek it happen, yuh know. Nuff love, yuh know, whole heap a respect. Nuff. Yuh know? My heart, yuh know? That was a point on the wrong side of your heart. Or you have two Yeah, man, hearts. I tell yuh, man, nuff. Yeah, man. But Twice. Two heart mi have. Yeah. Two heart mi have, yuh know, 'cause twice the thing reach, yuh know, yuh see? Yes, yeah, true. Yeah, man, so New York City, twice, yuh know? Twice. Yeah, man, secret place of the Most High. Whole heap a love, yuh know? Yeah, twice. Yeah, man, heart, yuh know? Yeah, we give dem different, man. So dem here fi the kitchen. The oil dem. The oil dem. What's this? Flour here. A flour that, right? Yeah. We have flour there, so we have rice. We have cornmeal. And we have this box now, which, baby. So this box now is for the, she said we can use these for the two ladies dem who came on the team. Khadisa and Esther. Khadisa and Esther, because this box packed before dem arrive, yuh know, so you cannot sort it out for dem. So you know it go already. Yeah. That's sweet. Yeah. Esther go start. Yeah, so I have two roll and two soap. Two roll and two soap. This can share for the two of dem. So go on, Esther, from the secret place of the Most High. Thanks from the secret place of the Most High. I'll share between me and Khadisa. Smiley. Smiley. Thanks. Yeah. Thanks. Smile on the ear, so. So we have that. And the Wow Chef. Secret place of the Most High, yuh know. So, whole heap a goodies to the kitchen, yuh know. Yeah. And mi alone, yuh know, 'cause baby deh pon the ground too, yuh know. Yeah. Just can't look, yuh see, so. And the kitchen alone, so it a teamwork. Yeah. So, mi handle mi business, yuh see mi? Yeah. So the team deh, so mi can help dem out same way. So mi a seh, secret place of the Most High, yuh know. Nuff love and respect, yuh know, 'cause what the porridge nah go work tonight, yuh know. 'Cause mi done drink the porridge, mi belly a go dig out, yuh know, so check. Whoa. So mackerel. Whoa. Yuh know what they call this? Tin boom. Yeah, man, so yuh know, so rice a go boom up later. Yeah, it's a mackerel. Nah go in the flour, yuh know. Rice. Soft, calm down, yuh know. Secret place of the Most High. Yeah. Nuff love and whole heap a respect and honor, yuh see mi? Every time. Alright, man, yuh see. And you have dem here as well too. Wow Chef, kitchen stock out. What size that? Yeah. Come in, come in, Daddy. Jeez. That is from Secret Place of the Most High. Secret Place of the Most High. Yeah, man. We have to give thanks 'cause we have to keep fresh and smell sweet. You understand? Yeah. So Secret Place of the Most High, give thanks. Give thanks. All right, Tall P, go on. Secret Place of the Most High. Blessed, you know, Satan Emperor Selassie I. More love, you hear that? Yeah. More strength. One love. Esther a fi Esther. Boom one. Come in, boo. This is from the Secret Place of the Most High. Why, Secret Place of the Most High? Yeah. Send this come give me. People know weh fi send out, boy. Mi a tell yuh thank you very much, you know. Yeah. I want this, I love, you know. Yeah. Yeah, thank you very much. Every time. Arvin, that's from, yeah, man. Secret Place of the Most High. Blessings, the Secret Place of the Most High. Give thanks, you know, for what you have done for me, you know. Blessed love, 'cause fragrance and soap. Give thanks. Yeah. Yeah. Come in, light one. Yes, give thanks, you know. Secret Place of the Most High, you know. More love, you know. Highest in a Selassie, you know. Give thanks, you know. Yeah. More love, you know. Blessings. Come, yuh have Jella here, so. Baja, Baja there. Baja there. Baja. Eh? One donor call mi today and a seh, "Yeah, man, mi like how unu a do the thing, you know, yuh understand?" Here I hear mi a follow here, I seh, "Yuh understand?" Yeah. Yeah. I seh, "Yuh understand?" Nico, what is that? Somebody call seh yuh the boss and dem a tell seh arrest. Yeah. Hold on, so that is from his, this is from the Secret Place of the Most High. Yeah. Secret Place of the Most High. Blessed love and thanks every time for remembering us during the struggle. Much love and thanks, man. Prefect nuh reach yet? Yeah, man, him there. How him, Painter? You ready? From the Secret Place of the Most High. From the Secret Place of the Most High, big up yourself, you know. One love, you know. Done know mi, food basket never empty, you see it? Yeah. Blessed. Yes, sir. Yeah, Jella. Yes, Jella, that's from the Secret Place of the Most High. Secret Place of the Most High. Thank you very much. And take care of yourself. Safe. Yeah. Straight. All I do, like, big up on yourself. Straight. All right, big thanks. Yeah, blessed, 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 blessed. So we're here again once more in the kitchen. The Zaga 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 Zow. Yeah, man. And the what? Plantain and oats porridge. So this is what we have, plantain and oats porridge today. For the elder dem. For the elder dem. Yeah. So we have plantain and oats porridge today, and we have fritters. Fritters. Saltfish fritters. Saltfish fritters. With the porridge. With the porridge for the elder dem. For the elders. So we give thanks to Karen Brown. Karen Brown. From the US, provide this meal for the elderly dem. Come to this shots. Karen Brown. Yeah, so we give thanks to Karen Brown from the US. Karen Brown. Give thanks fi the meal, the meal healthy. Yuh see, plantain and oats. Blend up and mix up fi the elder dem. Yuh see mi, coconut milk inna it. So yuh done know, with a saltfish fritters up on the side. Yuh see, it's a nice evening meal fi the elder dem. Yuh see, give thanks. Yeah. Blessed love. Karen Brown from the US. From the US. Yuh see, bless you and thank you, you know. Oh, you have a looking out for the elders, yeah, man. Because the elders dem pave the way, you know. Yeah, man, dem set it, man. And dem still have fi guide the same way, because without fi dem experience, sometimes we wouldn't know which direction to head to. Yeah. So that's why we have to always give thanks to the elders dem, because right now we are the future, so dem already set it fi we. Yes, and dem set it fi we. So we have to set it back fi dem. Yeah. And so it go. Yuh see, dem hand it to we, we have to hand it back to dem. Until somebody have to hand it to we. So Karen Brown from the US, give thanks. Whole heap a blessing, whole heap a things inna that porridge fi elder dem. Yeah, man. Yeah, man. So we give thanks, Karen Brown. Blessings, Karen Brown, you know. It's a whole heap a blessing this is. Yeah, man, whole heap a blessings, man. I nah lie. It sweet up dem mouth, man. Can smell all the spice inna yuh porridge. Yeah. Plantain porridge, seh plantain and what yuh have in And oats. Yuh see, well blend up inna fi dem way. Yuh see, so. Yeah, with the coconut milk inna it. Yeah. Yuh see, with a likkle tap a butter pon it to give it spice. Yuh see, and we likkle rare, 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 yuh know, inna it, so yuh done know. Yeah, yeah. Yeah, man, I eat, man. Drink some right now, I want some more. And all the elder dem have to drink back some more. Yuh see? Yeah. Give thanks, Karen Brown. Give thanks. Yeah, man, a meal a bad. But every time yuh eat this, boy, pa rare, rare, yuh know. No, sometimes yuh have to get something Yeah, sometimes yuh have to eat something different. And this is something different. Give thanks every time. Give thanks. And blessed to all our donor dem inna the world. Blessed love. Keep yuhself safe, yeah, and hold on the family. Yeah. Yuh see, safe. Very safe. Appreciate love. Blessing. Blessing. Plummy, go on up on the step now, Plummy. Plummy, how yuh move to, Plummy? Plummy, I take it there. Yeah, hold on pon the wall. Yeah. And yuh see we have this a bag deh, give mi that bag deh, that bag deh. For Gloria. That is from Nurse Jackie from the US. I send that bag deh to Gloria. Yeah. Yeah. So, and yuh also have Secret Place of the Most High. All right, listen to that. The nightie is for Gloria from the Secret Place of the Most High. Oh, thanks. Yeah. And yeah, Plummy, that's for you, Plummy. Yuh tell dem thanks, Plummy. Eh? All right, yeah, so that's the Secret Place of the Most High. Yeah, then you're Larry. Yeah, man. Give thanks and everything, everything. Blessed to everyone. Everything. Yeah. Because they're good, you know? Yeah, man. Gloria, yuh just wake? No, no, mi a sleep. Oh, yuh never sleep? Just a thing there. Okay. Alright then, I'll get that ride. We'll get that ride there. Uncle. Go on. Go on, man. Mister Tan, dem nuh look pon dat, mi a look pon dis up fi eat. Dem drop, yuh know, thing weh wi a gwaan drop. Yes, yeah. Yuh know, yeah. Yeah, man. Alright, yeah. Yeah, man, thanks. Yeah, yeah, yeah. Hungry, yuh know. Alright, thank you. Mi just a run a come from Savannah. Blessings, Mister Winston. Blessings. Yeah. We have some porridge here. Wash out yesterday, yuh know. Wow. Rain bad. Out yesterday, man. Got some plantain porridge. Thanks. And you have some fried fritters there as well. And Mister Winston, we have Put on, put on. We have $2,000 fi yuh as well too. So I'm just gonna give it to you from Miss Inez from the US. $2,000 for yourself from Miss Inez from the US. God bless you, man. And thanks. Yeah. Alright then, give thanks. Yeah, my doctor tomorrow. Put on this in. Many thanks, man, and give thanks. Yeah, Miss Inez, blessings and give thanks. Mister Winston, send his love, same way. Alright then. Thanks, Miss Inez, again. Yeah. From a stepfather. Appreciate it. Many thanks. Yeah. Alright. Just later that. Watch ya now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorse dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch ya now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.